kibolsel aman society chu eilamkai uva chairman atuh jing ahi. Kasei nom chu, phalase le khomung an lamkai thei, vaihom thei ngen lah a, chairman hin tuh to peh thei pa chun, itobang quality anei dem? Leadership quality, gunna, itobang anei hintem ti pa chu, ina gel cheh ding uvin, kan seidoh ahin tin. Ama hung dammo tan, anommo lheh jengin, bolthei dang aumpon, adamlou vetna dingin, gahote amsungin, society in, ina maicham kaga sem uvin, tem hih jongle dangka 10,000 in, akijenna dingin, damlou veise kijenna dingin tin, kana pe uvin ahi. Dam ding akinga jing laiyin, eimul lemsen tauvin, eidalha tauvin. Tuni hin, insung mite lunghemna, society in jong kapoh uvin, keiho society a dinga jong hi, akhel ding um talou. Adang kilheng u jong leng ama banga lunglen, vaihom them, anaote lunggel, aloi le pai lunggel hethem ding kaum talou u ahi. Hijeh chun kahomtho mama uvin, hijongle bolthei dang kanei pouvin, tuni hin society mina, ka chairman pau galna kanei diu ahi. Loi le pai ho atamjo ahung pang thei pouvin, Kolgam a um toipi toh. Hijeh chun Pu Thang aumin, Pu Manglal aumin. Pon in khuan in lang, pon khat in kho uving katin, envelope a hin society, envelope a hin society thigalna 10,000 ahin, ahile pon khat kan kho u ahi. Hichu keiho kin achaina hin tin, avel vel in, keiho society sunga ka chairman pau mollemna chunga, umlouna chunga ihung lunghempi ho jouseu, society minin, chule insung mite ho jouse thakhel in, nachung uva kipa thu kan sei nahi. First of all, I would like to thank God for the chance and the time that will give us, and a short speech for the condolence message for my student is that for consoling me and giving me the privilege which you come here, it is a profound for me that you share your love which you show us in spite of many things, my staff and my student and the managing board of the school. Thank you so much for you all, and thank you whoever come and attend in this ceremonial condolence. And thank you for whatever you do. Thank you. Ka kipana kan phongdoh in ahi. Jale ngailut umtah, tunia Pu Demsei lungdamsa vuilimna kin a hung jouse Moreh mipi nabonchauvin kajana salam kahin peuve. 95 a pat 2017 chan HTC Unit 3 Home Guard veng a ana lamkai kum 22 thingset lamkai khat ahi jeh a chu tunia ikivaipoh nauvin hitobang nikho le hitobang a khopi a dinga ana pang, aveng a dinga ana pang, kilamkai dol, khochen vengchen dol a kihomthona, kingailutna phondohna dinga HTC in kin kan nei u ahi. Phat khat chun, boi laitah chun, 23 ham, 24 ham, Molchom langa natong in achen, phailei bol in ahung kiledoh in, atahsa chu achau lheh in kei hin, na natoh jeh a gong nahe ipi nati ham kati le, na katoh jeh ahi ati. Ahin, aman jong akihetdoh lou hin tin, achesa, lhani masang jep ma chu, lhakhat masang jep ma chu, a inkoten apuidoh le, hitabang natna kichat umtah ana neipa chu ina lap le lou ahi ti chu insung mi a konin akihen ahi. Hichun, tunin, boina hahsatna, gal le tol, thusoh lasoh, khopi sung hen lang, nam sung hen lang, hoilai mun hijongle, boi lhehna, boina tamtah nei jongleu hen, tunia Moreh khopi in, ama lamkai lui khat, homtho um khat, vuilimna kin inei theiu hi kipa umin, thu le la kipelmet munin, gamsung thusoh ahoi tapon, ima jouse a hi, thini manni beh a, hitabanga thu le la ichan boi jongle, Moreh khopi in kingailu tah a ikiopto theiu hi ichepi diuvin jong, keiman temna kanei uvin ahi. Tun, homthona, tohkhom dola ngailutna vetsahna in, HTC in ngailut tompon khat kankhu diu, hiche chu keiho kin kichaina hiding ahi. Iseikhel jouseu Pathen in phatthei eingaidam uvin tin, chule insung mi jouse Pathen in lhamonna, lungmonna petauhen, kakipah e. U Damsei, khosung vengsung dinga pan nasatah a nana la ahin, tuni keima kadinmun dungjuiyin, lungmonga choldo dingin thahdohna kanei ahi. Phat ho jouse lhandohna, taona hi Pu Tongkhongam, Mission Chairman, ama ahin nei ding ahin. Aman taona ahin chai chai le, houlimna pute ana masapen intin, abanin insung mi hintin, abanin veng sung committee ho hintin, abanin Ngaite inkon kiloikhom ho hintin, among kichai le insung bepa houlimna pa hung ding ahi. Insunga bepa houlimna akichai chai le, tunia kin thempu, Reverend Tong le Church Pastor ama kin in kile a le, thanmol in hilai a program ahin, halna program chan gei a, achaina chan gei ama phat hin hi ding dan ahi. Tuhin mipi bonchan ding khom utin, houbung la 250 hin asa khom ute. Chungam nom lhung dinga. Kei kache ding chu acheng dinga. Chungam nom lhung dinga. Kei kache ding chu acheng dinga. Chungam a nisa sat um talou. Thi le man nat genthei gim bei ta. Kil le cha ima jouse bei ta. Pakai Nazareth Jesu min kahung taovin ahi. Amen. Hijongle, tulai phat phapon, akhut akeng atahsa kikin louva, kibu jong tamtah umin, a-op theilou tamtah umin, ahinla tuni vangset ni jongle, Pathen phattheiboh ichang uvin, ama jong tahsa bitkei le damkei in ivui thei uvin, chule u le nao tampin jong i-op thei jeh uvin phat phat le, hinkho pha eipeuva Pa Pathen thangvahna chang jeng tahen. Tunia hi langkhat in pute phat akiti a le, ipi ham, eiho i custom dungjuiya chu alou man ne ding te, ti tabang khat chu pang ding dol chu hi ahin. Hichun kapate ho hi insung khat chu kahi nauve. Hijongle kapate ho in in ngansi jeh uva chu kei hung pang kha kahin. Isopi pau, katupa u dem thusei hi, chalam thu ahipon, mi cha mi nao kivah jong ahipon, anu kiche, apa kiche, apute kiche e ti chu kaphon nom jeh a kadin ahibouve. Ajeh chu apu hi kapa Thanglun ahin, anu hi kani Lhinkhonei ahi. Hichun mi cha mi nao kilai jong ahipon, gol che kah kimu jong ahipon, apute kiche, anu che, apa kiche e ti chu kaphondoh nom ahi. Janin kei kaum hin, kapate jong chu hung theilou jeh u chun, kapa Thangmang le kanu Hoi chun, eiho ngaina a chu pute in ipi ham khat sakeng khai chu abol talou a jongle thi ni le chun akeng khai beh abol ding. Achuti ahiloule numei hi kit na le akilha ahiloule akivui thei poi ti dan neite khat chu ihi jal u chun, jani chun kapa le kanu chun akeng khai ana bol in, insung hina, tucha hina chun kabon uva dingin pon ana khu in, hichun, hichu chu tuni chan a kikhu kibol hijongle, tute ho in neite ho jouse in, apenna te apute in angailu uvin, vui thei dingin akeng khai jong abolpi uvin, limlom tah in pon akhu uve ti chu nana gel diuva kahung tao ahi. Chule, akeng khai, athil akibol pa hi amin het ngai hi jeh chun, akeng khai hi tulai in, tilai a in kibol am, tua hi i kilo am ti chu kasei, themkhat kasei nom e. Ajeh chu seichen lou um jeh hin. Akeng khai kiti hi tun kagolpa Demse hi sakeng khai ding chu kapa Thanglun ahin. Aum talou a le, akivui theina dinga chu, akeng beh chu khaina dinga chu insung min abol ahi ta. Ahinla masanga akeng khai chu ipi ti nabol uvam mi tia le tulai a kakitoh lou dan khat chu kasei nom e. Malai a chu akeng khai chu abol teng ule ipi bolna acha hi, athisa an choi uva, gu a hi akeng a ta ache uva, asang lai chunga khu kikhai hi. Kikhai a, apupan an chai phat le akeng khai e kiti hin, amavang achunga chu akikhai teng le amin chu mai kit tai chu chu alhep akiti kit tai. Hijeh chun ite sei hon asei uvin, mi acha ham khat chu, iam khat ati a, chang ani ham ahilou le, ipi ham khat le, acha ham khat akichu uva le, nalhap ma kikhai hen. Nalhap ma kikhai ding kiti pen khu, lhap kikhai kiti chu thi ni a, abung bu a kikhai, gu a kichep chu alhep hung kiti ahi. Ahinla hiche khu tulai in jingkah in a hiche a kengkhai ibol pau hi jingkah le ikitha ji tauvin. Malai chun ana bol pouve. Chuchu ilo uvam tile, hiche a keng kichep ma kikhai pa chu tubul pan ala a ding. Leitol a tulai lhanmol inei tauve. Leitol a kivui, leitol a akivuina koma chu sithing aka thum kihol. Athing akoma chu kiphutna, aban le mol songkul kiphutna, songkul chu song le thing kimang thei lou, thing kang kibol. Chuteng le, tuchapa chun, thivui kah a chu hiche acha chu ahon in. Ahon na chu belbitna ahon ngai lou ahi. Leibel khat kivo keh a, akeh lang khat na chu ahon ding ahi. Ahon ding chu jou phat le thi kivui kah a chu, abel chu alah ding, sika chunga chu akoi ding. Sika ahung kivui ding phat le, hiche apu pau, sakeng khai ding pa chun, alulhuna akoipeh ding. Mithi lulhuna chu, ipi asei em? Katu, kakhut suhna ne hi tuni achaina ahitan, hihin lungdam selin hiche napu in kalhahna hi, lungmong selin nen lang insunga bukong mekong chunga hung chu hih ben ati hi. Hiche kibol lou chun bukong mekong jan le alo ging ging in mi eimusah poi nati u chu la. Hiche nalou dinga chu, teseo ipi sei em tia le, mi alang behseh ma le, nadon thi kei hi, lha en se lou ding nahi mai ti, kiti uva hi, alo mama le. Chapang alo, ipi ham khat mo ne ne mo bol bol chu, lha en se lou ding khat nahi ham kiti jiu hi. Hiche lha en chu, akeng kikhai kihon, apu pa in, api pa chu. Akikhai phat le akeng, akikhai jou phat le, alhep hi kit, akikoi phat le, lha en hi kit e. Hiche chu ahi. Hia chu koiman ana ne poi. Ahinla tulai khang ahi ta jeh chun, ipi pi jong le hin a normal jep tan. Hia chu tua jani a hung kichai a cha chu ipu ipan hiti chun ana bol jong le, jani a napu teuvin ana chai a cha chu damtheina le kipana, chamna, lungmonna, vangphatna jong ana neuvin ti chu kaladoh ahi. Chuchu ahin, khatna, sithing, ibola sithing jong hi kijang kho kho ham tile, thingphung dang jouse hi aka thum um ngai lou hin, kapa ka u te hon het ngai thei u hin, sithing bou hi aka thum um ji khu, kibang chan a, ipi a sithing khu, sil khom a, ahilou le doi khom a, achu, chuti man gun kei ho mi tile, aka thum nei thing dang um lou e. Hia chu phatthei kibol teng le, sithing kapha in bangin nasa hen. Ati jiu a te son phui nasam uva, atu acha na lha lho teng le, sithing kahoi, kapha nasa hen ati e. Kelki konin nasa hen, kelki pha nasa hen ati nau chu. Aka thum dang nei um lou e. Sithing ti lou hi, hia chu sithing kathum pa chu adei lhen u ahi. Chule, hiche alhanmol a, akhu koma sithing chu ipi a man kit uvam tia le, athi nung le, kum lhung kei a, mai hung lhung am, chang mai hung lhung am, ahilou le, hun abol teng le, changlhahna chun pau chu, achi lholhun masapen chu, hiche sithing kah chu akhai jiu, ineo lai chu ana kiducha kei ji ahi. Kapa, ka u te ho a het tam tah nam mai thei u. Ana kiducha kei ji ve to changlhah ho mot, ipi ham, kolbu ho, chang mai kikhai ji chu. Ahivanga chu, hiche sithing chu alhuh phat le kibol talou ahi. Hiti chu ahi, hijeh chun, ahi, chule tuni hin, sakeng khai ding pen itiu. Chule, kusa kiti jong mi khat in, kei ham khat in, ka golpa ham, ka naote ham, ahilou le ka phunggol ham khat, ka kusa teng le chun, ka kusa e kiti ding, tulai in ham le pao khat hi ache kei in. Tuni hin, kusa hangtang kiti khat ham, isei lem kei uve. Iti isei u ham kahepon, kei hetdol in kusa hangtang kiti hi. Kusa hangtang kakop e, akiti a le. Kusa toh loumandal kakop e ti nei bou ve. Kusa hangtang kiti mi um e o. Kusa le hangtang kakop e tia le kusa chu kusa tai sa kithat e ta. Hangtang chu louman kidal kiti pa akisei min ding chu angai lou a chu hangtang kiti ahi. Hia chu kaloi ho khat in, keiho kachapang ho, anu khat thi in kaga cheu, nam lang in kaga kusa u le, ka speaker pau chun, kusa hangtang kahung bol u ati. Nang mi pu nei a hangtang min napet nan. Nang eiho lou mandal ihi pouve kati. Ipi ti ham ata. Khosa kiti chu u le nao hin angailutna kibol pa chu. Hangtang kiti teng le mi pute. Atupau akhosau, aninu hom khat akhosau a, lou mandal toh akop jeh uva chu, angaina dinga, khosa le hangtang kakop ahi, ati ahi, eiho sei ding ahipoi, kana ti ahi. Athil umdan te son ana ja dan u kasin, kakithipsahna keima kilam thu ahipoi. Ti jong chu kaseidoh nom in tin tuni hin, kapa Thanglun hi, ahung talou jeh ahi, ken kakhel in tin, hiva chun, akibol ho chu, ipi jeh a kibol ham, iti kibol ham, ti ho chu, hiche dan chu, neokhat, ipu ipan ana kibol ji kana mu ho, kana ja ho jouse a chu kan sei kha hin tin, amavang tuna pat in, hiche insunga adalha, aji acha dam thei henlang, atu acha dam thei henlang, amou acha dam thei henlang, hitobang mitsin khojin hi umda tahen. Hijeh chun, insung uva chamna le lungmonna, damtheina, tunia pat in, ase aphalou, dammona beisetna jouse chu, umda tahen lang, kipana le lunglhaina vang le phatthei chu, Pa Pathen a konin, hung chang jing tahen ti chu mi pu pa hina kaseina, hichan chu hitante kakipah e. Jumite ho lungmon phatna peu te. Mihem a dinga deium lou tah nikho. Min achan jongle kathoh jou lou pen ni nikho. Tuni nikho a kachunga ahung lhun hi kangaito ahile, kalainat mama jengin, kapuna mama jengin. Hijongle vannoi leiset ahi jeh ahi, ti hi nikho khat nile ken jong kato ding, min jong ato ding. Ka it tah, kaloi kapai in jong ato ding ahi. Tuni nikho hin kangaito ahile, leiset chung hi alamdang jengin, ahijongle, imaiya thil um ahi jeh chun, lamdang lheh jongle, lamdang louvin sang mai u hitin, kangaito ahile tuni nikho hin, kalhasetna tamtah, ahiloule, kalungdonna tamtah, ahiloule, katijatna tamtah hi amangin ahi, ajeh chu, ipi jeh inem itile, tuni nikho hin ka it tah, kangailut tah ka inneipu thina chunga hin, mi in eilainatpi dan hin kangaito ahile kakipah mama jengin. Hiche ho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, kakondoh hon a kipansa in, ama hi anatna hi akino hen hun jengin ahile, sah le lhanga u le nao, nulam sanggol, ahiloule pi le pu, ajapha sun hi ahung lhai in, ajapha sun in eihin del uvin. Kangaito ahile, thil kidang tah khat jong chu ahi thouvin. Keima kachangin kache in, ahivangin sah le lhanga kache khompi, kavah khompi, kapu dinga kilom, kapa dinga kilom, ahiloule kanulam kasanggol dinga kilom ho hin eikhohsah thei dan u le, chukit le muntin gamtin a um sopi u le nao, loi le pai, chukit le, jonpa a dinga atoh khompi loi le pai chang hon angailutna hi kavetna hile, kalhasetna tamtah, ahiloule kalunghemna tamtah hi nasatah in, kalung asunem in. Hiche ho jouse jal in jong, amaho jal jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Ajeh chu amasapen in kachetouna hon a hin, che dinga kigel lhahna, Ararat Hospital a, ahithei poi henu, Lamka langa apoi in eiti in. Ahile, kigong lou hela Lamka langa che ding kakigot chun, ipi ti ikivaihop ding ham mo kati uvin, nilhah an, kachate, kamoute, insung mite ho toh kakihoulim uvin ahile, upai um hih e, kati uvin. Kondoh ahi jenge katin, kamo kondoh u. Sum le pai kanei khamkham chu kapu uvin ahile, amasapen pen in, sum le pai aumpoi, jing le sum hol benge ti chu, kalunggel in kasei in ahile, aman, ngaipoi, sum le pai chu gal a jong kithot thei ahi. Che ding ahi. Jingkah lam matah nana kigong lhon in lang, pung 5 masanga nana kisuhtheng lhon ding, pung 5 le iche diu ahi ati in. Ama sei chu ken jong hiti chun kapatchah jengin, jingkah matah in, pung 4 in kakithou lhon in, keimani le keimani in kachangin maicham kasem lhon in, taona kamang lhon in, hiti chun kalsong dingin kakigong lhon tan. Abana chun, Lelet jong matah in ahung in, kache uvin, Genthei tabang thu thot a um e ti hi ka sei ne le doctor nun. Agang agang in CT scan ei lah sah uvin. Agang agang in doctor ho jong alungkim thei dan dan u chu. Agang agang a CT scan ka lah u le, a result a hoi poi he nu. Ahi thei a hile Guwahati pui in i ti kit tai. Ahile ken jong, pi kong lou hela, Guwahati jot di chu ka lung a kham in. Ani te ho ka kou khom in. Agang te ho. Mi ni mi thum ham khat ka kou khom in le. Amaho jong chu alungkim mama jeng uve. Sum le pai dinmun hitabang a hung vai pon ka he ka ti le. A khoh poi, sum le pai chu a khoh poi. Tiva le le sei bangin, ka nu lampa le le na sei bangin. Sum le pai chu ol a jong kithot thei he, a ti. Guwahati jon ding ka kigong kit tan. Janin ka kihou kit hon tan keini in. Maicham ka sem kit in, O Pakai. Dam ding ngaicha a hung kalson ka hi hon in. Nangin lampi nei sempeh in ka ti in Pakai koma ka taovin. Hichi chun Pathen in lampi ei sempeh in. Ani te ho, agang te ho ahung kipei uvin. A peh peh na, ka vaikon na diuva chun. Keini na kon in 50,000 bou ka kipoh in. Aban le, ka kipat doh ding in chun. Ani teu, John pa a dinga, ama noiya chet, ani nem lam lungset tah nung ding te diu. Ama hi he, ama hin, a peh peh hin, ka u damna ding ahi popo le ati in. Sum pa ga hol in lakh 1 aga la in. Tichun ka vaikon uvin. Chikit jong le, Moreh a um, ani nen ka son uvin jong. Ka u damna ding ahi popo le ati kit in. Lakh 1 an podoh kit in. 2,50,000 ka nei in hiti chun. Ale, a kihou sau sau jing uvin, ani te ho, mun tina a phone hung kibol to uvin. I u damna ding ahi popo le ahin ti uvin. Pengjang langa um loi, Lailoiphai a um loi, chukit le, hoilang langa um loi, a kihou mat thei thei cha hung kihou mat in. Pung makhai kah, ahilou le, jingkah pung 5 makhai pung 6 ma kon doh ding kiti te chu, ahung kihou khom khom uvin ahile. Hiti chun sum le pai, anei kham kham ahin podoh uvin, chuchun Guwahati ka jon kit tauvin. Guwahati ka lhun jou uvin jong, sum le pai dinmun hahsa am, ipi ti am in ti uvin. Ani te hon hiti chun ei boipi uvin. Lamka ka lhun chun, ani nem lam tua hung dingdoh nu te in a, ka vai lhung uvin, ka vaikon uvin. Hichi chu ahi in. Lamka a kona ka vaikon, ani nem lam te na ka vaikon in, Guwahati ka lhun kit u le, ani Hatkim chanu atah pen, eiho het dinga Jimmy te in a ka vai lhung kit in. Jimmy in a gari in apu, apu le le in lungkin a lungkin in, mun tina, koimacha kou lou hel in, aman gari kihe thei in, gari, car asan khat anei in, apol khat anei in. Hichi chu, an poro in, doctor mun tina ama in eilheipi in. Doctor ho kihoupi in. Kapu hi damsah teitei in ati in ama jong nasatah in pan ala in. Abol thei chan abol in. Ahivangin, apupa hi akijan chan in anatna hi asang cheh, asang cheh, asang cheh jeng in. Kei jong kalung akham mama jeng in. Numei lunglhom a kihi jeh chun, kati kithing thing jeng in, hung mo thi dam ti chu, kakichatna pen ahi. Atam jojo sa le tirin a kachen taonau kamang in, O Pakai, ka inneipu hi atahsa damlou ding ahi jongle, in mun neilhitsah teitei in Pakai, kataona sang jing Pakai Pathen nangman ahi kati. Katao tan ahile, akijan vangin, kemo khai ding ahung kiti kit tan. Kemo ahung kikhai kit tan, akhoh ase cheh cheh kit in, alal cheh cheh kit in. Kalung akham cheh cheh in, kalung dong cheh cheh in. Upai umpoi, loi le pai, mun chom chom a um hon jong. In donbut ji teng phat la ka, sei ding kahe ji pon, kakam akadan ji in. Agim e kati ding ham, apharom e, aoldom e kati ding ham ti hi. Kasei ding joh sang pen jong chu kahe ji hin, akah le, agim e kati jin, akah le, oldom ta hi katin. Aoldomna jong imacha umlou, akhohsetna jong imacha umlou, abet bet chu ahi in. Ama hi. Ahung khohsetna chu le, a-oi ahung poh a, atui kilah doh lou a le, ama hi agim ahi jeng in. Akimai lele ji in suhna ding ahepon. Doctor pa gakou no, doctor pa gakou no. Tui jop doh sah no o, eiti pai, eiti pai jeng in. Kalhun til lai hon chun hapta khat ni khat vei vei kajop hon. Akichai kon lang chun hapta khat ni ni vei vei kajop hon. Kalungkham mama jeng in. Ahivanga kalungkham e, in a che tange ti a chu. One, two, three a in kilhung lou ahi jeh chun. Kalung akham behseh jeng in. Sei ding kahepoi. Pathen koma katao, katao jingin. Adeh in, in mun langa konin pastor pa koma, He pa, kalungkham behseh, taona neihin manpeh in. Ka inneipu tahsa dam theina ding, adamna ding jong taona kamang jou tapon. Dama in mun hung lhun a, kho le veng, houbung mi, u le nao, hitia hi, thina hihen lang, kipana hihen lang, nopna hijongle, in mun lhun ding hi kalungmit in kangaito in kangaicha mama jingin, thina chung hijongle, hitia ki-up thei ja, kingailut vetsah to thei dinga, ikalson khom u hi kavetna hile, loupi kasah behseh in, avel vel in nachunga kipa thu kahin phongin ahi. Abanin jong, pute in jong ngailutna neitah a, program a kona, pute phat kiti ho, hoitah a eiloupi uva, tute phattheibohna eineipi u jong, pute chunga jong kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Aban le, deacon board ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, pastor pa lamkaina in. Jan hi nikho chun kangaito ahile, Lamka langa ka inkote ho khat le ni ahung nom jong aumin, lampi hahsat jeh in, tui let jeh in ahung ngam pouvin. Ahijongle, thi le thi, hin le hin tin, mi thum mi li tobang ahung uvin. Chukit jongle, Molcham langa pansa in jong, gari ni in ahung kitol uvin, jan hi chu thivuina ding ahisah uvin, amaho jong lampi hoi, line hoilou jeh chun, kihoumatna hahsat jeh chun. Ahi tin aumte ti ho bouseh chu kisei a amaho hung kigo, amaho akile dinga hung kigo u ahi. Ahung uvin amahon jong, pute hina in, choi thei thei ahin choi uvin, peh thei thei apeuvin. Sopi hina in choi thei thei, poh thei thei ahin pouvin. Kivuina kin aumlou jeh chun amahon jong, gari hi ka reserve mo ahi jeh in kile mai tauving kate atin. Pung 5 makhai chun akile uvin, pung 10 makhai ho vel in chun in lang alhung uvin, agenthei mama jeng uvin. Ahipi chu hijongle, ngailutna jal ahi jeh in genthei lheh u jongle, achung uva kipa thu sangtah in kaphongin ahi. Chubana jong aban bana hin kipa thu sei ding tamtah umin. John pa hi min angailu mama jengin. Apute, apenna aputen jong, Guwahati kaumna mun uva jong, eihin dallut uvin, apu houpu le inneipi in aum sung chun akah le, an me hin thah jiuvin, akah le nehthei ho ahung thah jiuvin. Tichun ajinu in jong eiboipi uvin, eiha boipi mama jengin, eikhohsah mama jeng uvin. Guwahati muna eikhohsah, pute ho hihen lang, chukit le, ngaite kiloikhom themkhat jong ana umin, chuho jong chun eiha boipi mama jeng uvin. Kangaito ahile John pa hi, min alungset dan hi, ahinkho hi chomkhat um be nalai hen lang hile, o katin, mite hon akhohsah dan le alungset dan ho hi kangaito ahile, ama ding hin, hin man aum mong mongin, thi man jong aum mama jenge ti jong, kaphongdoh nomin ahi. Kachena chan uva chun min angailu in, min alungset in, min akhohsah in. Ken kangailut sang sangin, ken kakhohsah sang sangin, asopi u le nao hon akhohsah in, kangaito ahile, api apute hon akhohsah in. Hitichun, phattheiboh achang chang jengin. Kangaito ahile, thil kidang tah ahin, nehsah ding thanom loi, sum le pai a pang loi. Ami chang cheh in phone kating sim lang, kasim khel kaphon khel um ding ahi. Hijeh chun sum le pai a eikithopi, adeh in alhangpi khat na sei dingin, apet pet na, anite ho Lamka a, anjou a kan phondoh ho sese chun Lamka a, eiho pao a sei dingin meisa phal ti ding ham eibolpeh uvin. Hiche chung chun chun ajing athai a jong, kagel in, eiho Moreh lah ahilouleh Lamka lah hile chun, lakh khat lakh ni ho chu, chomkhat beh kijang tho ding ahin. Mi gam a chu, kalhun ni ajing in lakh khat kajang chai pai pai tan, test na mai mai a lakh khat val akichai tan. Hiche chu kangaito ahile kalung aneuvin. Hilanga hin phone kan bol kit in. Pu Mangngam, ka u Mangngam, Gamphajol Haosapu, phone kabol in, He u, hitobang dinmun in ka um in, nangin ahithei ahile, tu le tu in, lakh khat ho, lakh ni ho nanei dem, kati le. Ichan gei stage itobang dinmun ham atin. Hichan, hichan hi he kati le, akhoh tave, hung kive hen atin. Ajing athai ni mama in, lakh khat in thot kit in. Kangaito ahile kakipah mama jengin, lungdon pet tah a, lesah ding hihen lang ipi ding hijongle, Eiho hina a chu, i capacity hi lakh khat, lakh ni ho kimo sa ro jat jat thei lou hi jeh in. Lakh khat, lakh ni, one, two, three a kithum a hung lengdoh jat jat ho chu kati le, kakipah behseh in kamitlhi along in. Kati ma bangin, Lamka a ani te hon sum ahin podoh jeng jong hi kalungmit in kamun tu jong hin. Nasatah in kakipah mama jeng in. Lamka tolpi a um insung mite ho, ani te ho, kasei ma bangin ani sim lang kasim khel mai thei. Kani record jou kei lou jeh hin kasei ngam tapon. Hiti hi jeh chun. Hiti chun kahung kivaihop hop tan. Amin chu kasei ahile atam jeh chun, eikhohsah atam jeh chun kasim khel, kasei khel um kha ding ham ti chu kasim ngam tapon. Eingailu ho jouse chunga kipa thu kasei e ti akalval chu kahin sei jou tapon. Kasei ding lou um ahile jou le kachapan jong hin sei kit nan tin. Kangaito ahile, hitabanga genthei hahsat ni nikho a ikalson a hitabanga eikithopi ding um jong, Pathen hi apha in, Pathen hi aloupi in, Pathen hi avel vel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Chukit bana jong, katouna mun, kadinna mun, anjou in jong kahin sei tan. Kakon le U Dou, Kamdou te, ani nem lam te na, kavailhung in, kavaikon in. Guwahati muna, Hoinei te in a kavailhung in, kavaikon in. Tute ngan chang ahin, mitsin khojin um tale ipi ti ding ham kati kalunggel, kangaito, jan imu thei lou, sun imu thei lou. Kichol ngah thei louva, lhoh kichol ngah thei louva, hinkho kamanna. Pathen in kataona sangin, hiche lai mun, in mun kahung lhun hi, Pathen in kataona asan jeh ahi ti kahen, avel vel in Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Chubana jong kipa thu sei ding tamtah aumin, anjouva kasei chu kasei bang khai aumin. Hin thah jot kit ing kating, Pastor pa lamkai nan ding kahin boh nau koma. Jani nikho a chu houbung dan hitale, kivuina nikho ahitan. Phat kathumin, Pastor pa lamkaina in phat eipeuvin. Tuni nikho a kivui thei dinga, alung u ahin suhsao uva, ahin khinsao uva, janhia kivui ding nasa chu tunia kivuina kin gonte ho inei thei ho jal in jong, avel vel in ding kahin boh nau chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Aban le, ni le, go le dai, nisa asa in, ahah mama jeng in, insunga henlang, pama hijongle, koima chan hahsa sapon, ngailutna neitah a, kangailut tah ka inneipu, nahon jong ngailutna napeh u hi kangaito a le, avel vel in kipa thu, avel vel in kahin sei in, kipa thu hi sei ding atam behseh in kachop khal, kachop khal jeng in. Ipi hijongle, kavaikonna le kavailhunna kakipana sangpen, lele nin Lamka ihung lhun in, aban le katupa Mangtinlal in kache langin Guwahati flight ticket mi li a ding eikahpeh uvin. Kakipah mama jeng in. Kahung kile lang uvin Paopun eikahpeh kit uvin mi li, mi li a ding mama eikahpeh kit uvin. Chua jong hi sumil thei ahipon kakipah mama jeng in. Kahung lhun kit uleh, U Mun in gari ahin hol kit in, gari ni ahin hol kit in. Hichea chun chapang ho, naote ho sese ahin, chukit le ama a inneipi, ama le a inneipi, amani jong hi keini doctor a um hin, amani nupa kiseimo mama jeng in. U Mun hin nikhat le ni veivei, thum veivei phone ahin bol. U Sei, ol nam, tuni ipi tim, imu am, ahilou le kithou am, tou am, ahilou le kisil am, ahilou le ipi tim, amit ha ipi tim, ti eidong, eidong jeng in. Ajo jona chun nikhat chu, ipi, ani sa chu chu nasei ham katin, kasei in, ahivangin, ngailutna neitah in, hiti chun, tijat tah in, lungkham tah in aum in. Ama hin tuni nikho dinmun ho hi adeilou ahin, U Mun in jong. Hoiya U Sei athi le, kei hoiya ka um ding ham, ti ho pi asei in. Nikhat jong chu, John in, dukan a ahung in, mi doctor kijen dia diu nalai, ka pa Mun ahung kap me he nu, atin. Athom ho mama ahi ding katahsan in, kangaito ahile, akhohsahna toh, kitoh in, aman jong sum le pai jong tamtah asengin, sim jou louvin asengin. Ajeh chu, che jongle bahara, mache jongle bahara, na bahara diu, na hiche diu atin. Sum eipepe jengin chukit jongle, abana jong adehset in, kasei ma bangin kahung kile nauva chun, gari ni ahin pudoh kit in, khat didi chu, tulai nungah gollhang hon, gari cha tou lou ho mi kithangset hin. Kasei thei poi kati le einuisat in. Tar hei thar ham kati le einuisat jiuvin. Hiche va hin gari thah lih khat, achapa, anaopa chapa in athah lih a akichoh khat chu. Hiche va hin napasei natousah ding ahi ati. Achapa jong chun, kho asah pon, hichea konin chun, an pon, alum tabang, atou tabang in, atou nom phat le atousah in, alup nom phat le alupsah in, hiti chun ol ol in kangtah in, ngailutna neitah in ahin tol in kachapa uvin jong, hiti chun eipui lhung uvin. Anunga, chomcha kakingah u le, U Mo nang chom lhan, ipi ti ham, alo so ham, ahilou le, ipi ti ham, ahaisam ham, atin, ahung chom lha lele in, hiti chun, khohsahna neitah in, U Mon le a insung mite hon eibol uvin, atum beh in ama chunga jong kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Hitabang kadinmun u hi tu kikah hi. Kasei lou jong tamtah um nalai ding hi, angailu, John pa hi angailu tah mama jengin. Tuni nikho jong hin mi adim mama jengin. Kakipah mama jengin, kalung alhai mama jenge. Thi ding nikho hijongle, kakipah e, ti mai tang kate. Lunghemna nikho hijongle, kakhohsah tah khat, sei dinga, mantam tah kasah pen khat jong kahai pangin. Hiti hijeh chun, U Mon in gari ijakai eipuhpeh u toh, eipuhdoh peh uva, kipah tah a kahung u toh kilhonin. Kasopipa Dopa uvin, vailhunna in inei uvin, kakipah mama jengin. Kalaina mama jengin, kipana mitlhi alongin. Nama nang hon le, nang lhun thei hon a le. Kavailhun hon le ati. Uicha khat ani choi, vailhun nei simpi. An na lou ti don lou a sot tah ka um ahi. Kei mut jong asoh thei pon, an jong kana thei pon. Ngaito ahile. Phone kabol in, in langa naoten. Vailhun ini bol teitei u hen o. Uicha khat ni that teitei u hen. Uisa kadu chatai kani tin, hiti chun Papau koma kasei in, Papau in. Hinge, hinge he o atin. Athanom jal in, ahi chu, atute koma ani sei louvin, aman ani bol in, kangaito a le kakipah mama jengin. Sopi neilou ahi katin. Chujong hi phongdoh lou thei kahipoi katin. Tuni nikho in jong. Kagenthei laitah, kahahsat laitah, kaneh lou laitah. Kadu penpen. An me eichohpeh a. Oiba tah kaneh jeh in. Papau le asi chunga kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Kipana tamtah um jongle. Kipa jong kakipah in, tha jong kalha asin. Ijeh inem itile. Genthei hahsat ithoh pet laitah a, ahilou le. Nelou donlou a i um pet laitah a. Dangnou na thei ding le, oiba na thei ding. Eigeldoh peh thei sopi kanei chu, hampha kakisa in, avel vel in, amani chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ilungkham behseh ding khat le, ihet soh kei diu hin, an le tui jong kidu lou, ahilou le, imut jong kiimut soh thei lou ahin. Min ka imut, kalungkham behseh in ka imu thei poi, kalungkham behseh in an kadu poi tile, nagilkel a le nadu lou ahi kati tin, tu chung vang hoisel in kahe in. Kangaito ahile, lhakhat le ni 10, Guwahati muna ka um vangin, imu jong ka imu khapon, ka imut jong asoh pon, kagil jong akel khapon, kaneh jong le kamo neh neh in. Hiti chun, akel le akel lou jong kahepon, kamo neh neh ji ahi. Kangaito ahile, kahung lhun nia an va tah a kaneh a, nom tah a, kanaote, ka ute koma. Ken lhakhat lhingset kahin boipi a, imu lou jan khang lou a kahin boipi ahin. Tun vang, nasoso kiso vo, kei ka imut ding ahi kati. Kalhun in, uisa Papau le asi in, ivailhunna an chu vahseh in kane in. Jan khovah kei in, nasoso kiso uvin katin ka imun, ka imu chimseh in. Katha jong akido mama jengin. Kangaito ahile. Kipa thu sei lou thei kahipon. Avel vel in kipa thu kahin sei in, kagentheina asang mama jengin, tuchung Guwahati kache chu, kiphatlamna le gentheina kadim den jengin. Kahin sei chot che ding, den jeng tan, ajeh chu, kasei sao nom na jeh chu ipi ham tile. Kasei sao nom na jeh chu, kagoltoh thei lou jeh a chu avel vel a kahin le sei jeh a sao tah ahin, ngai jong na ngai chim kha diu kati ajah in, hijongle ngailutna jal a na hung kalson u toh kilhon a chu ken jong kasei lou ding hi nahon jong na ja nom diu hi ka gingcha in. Ajeh chu genthei tah a kikalsong ahi jeh in, genthei tah a hung kile, lolhing lou tah a hung kile kahi jeh hin kei jong hi lolhing lou kakisa mama jeng in. Ipi hijongle Pathen, nangma thu thu ahi, nangma phatsah sah ahi kati a Pathen koma katao jeh a, asoh jouse nangin pha nasah dinga nasem hinte Pakai kati a, Pakai koma katao ahi jeh a chu, hah lheh jongle hah lou tobang a kagel a, kadin a, kakipana thu, kalhasetna thu kasei ahi ti hi mipi jousen ahet dingin jong kahin phongdoh nom in, chukit jongle kathusei akichaina ding hin, sei ding jong, bol ding jong tamtah jong um nalai nan tin, hijongle lamkai conduct pan pha asah ahile, ka inneipun ala dei lhen khat aum in, maicham ningkum ma kipansan chun, maicham kasem uva ahile, la dang kasah u le alunghang in, la khat bou seh seh maicham a kasasa jeng uvin. Hiche chu ipi la ham o kiti ahile, hiche la hi kalungthim in nasatah in na atong e ati. Pakai kahung e ti la hi, neikou ogin kajai ti hi, la hi adei lhen lhen jeng in, nikhat jong chu kalunghang in la dang umlou ham, hiche la lele chu nalhen lhen kum katin kasei in ahile, la dang ipi nahet nong, la dang ipi nadei lhen ong, ati in. Ken kadei lhen la tamtah um chu la, ken la khat lele kadei lhen lou pu chu nem katin. Ken khat lele kadei lhen e ati. Hiti chun kakinel lhon in maicham thunga. Hiche hi jeh chun, ahithei le la, adei lhen la hi, anjole mipi hon thanom tah in, ama lhahnan sa leng hen ti hi kahin dei in. Neikou ogin kajai ti hi, ningkum a kipansa aman hiche hi maicham a adei lhen la ahitai. Kangaito ahile, akigong mama jeng in, akigong mama jeng in. Kasei hi sot behseh tadin ahi, neokhat jong hin kahin seibe nom nalai kit in. Kaseibe nomna chu ipi ham tile, ka inneipu hi akigotna hi asot mama jeng tan, kum ni tobang kigo ngai tai ti jong kaseidoh nom e. Ajeh chu, ipi ham asei. Amasapen a asei ho chu ahile, Umon koma, kum ni bouseh, kum ni bouseh phat kanei e. Kum ni bouseh lou kalho ding ahi ati. Adang le lhou kit talou e, lhou kit talou e atin. Kei jong kalunghang in, kum ni bouseh kithah lou ding kahitai ati. Ahile um talou ding kahitai ati. Ahijeh chun, ipi bola, athi ding dan dan a kati in. Aman jong, koni ja het, ithi jong bai la, vannoi leiset thi bai lai ati. Hiche jong chu kalungthim in hitin aum um jeng in, Umon toh kitopna hin. Aban le, Umon, ju don hih o, nang ju nadon le na oi hung poh ding, nathi ding, nathi nung le kei kachanga ipi kati ding ham ati. Ahile, hitobang dinmun chu asei in. Aban in, Umon in nikhat ni adammo lai in ahung kit in. Najachat lou ham, kei koma, ju nadon ding, na oi poh ding, nathi ding. Kachanga kalunghal ding ahi nati hilou ham. Tua chu nang na oi poh, nang nathi ding ta chu ne ati le. Kithi le kithi ta ta, ati in. Amasa sa vangpha ahi. Hiti jong chu kalungthim in kasumil poi. Christian ni chu ati chun atum in adang chu hin dalha tang katin. Kidang kasah tah khat chu kangol dan chu atua ahung lhun phat na hi kageldoh ahi. Guwahati kache kon lhon ding chun, nikhat ni jinga kivai kon ta ding, lhanmol a kache nge atin, lhanmol a ipi nagabol ding ham kati ahile, ipa lhan kaga suhtheng ding ahi atin. Chapang ho toh che ne kati le, nachang in che hih, nadammo toh kati le, aphamo ahi, kachang in che tang kati. Adorkar ahi atin, achang in aga che in. Lhan khu aga si, aga lhou ngim in. Aga lhou ngim in. Ale, ahung kile kit tan chu chun, Guwahati kache lhon tan, kahung kile lhon tan, agan gan na ding hin sei ing katin. Kahung kile lhon, kahung kile nilhah u hin, alal lal in, Kamjagou, atin akouvin. John, atin akouvin. Ginmang, atin akouvin. Thangsenmon, atin akouvin. Pasal sese, achate pasal sese, atute pasal sese chu. Numei chapang jaolou na ho sese, langa hung doh uvin ati. Dukan dang ahin, akou doh in. Aleng kanou, akitu in akou doh in. Ahi chu, kaga da uva le, numei ho hung da doh hih uvin e, ati. ipi asei ham la, akhat ho la akidoh la la sei la sei mong mong hih in. Jan hi atan phat chun kachapan asei in. Kidang kasah behseh in. Ipi asei am, chipet tah a chu. Langa hin, dukan langa hin, achate akoudoh in, kei hi jingmi janmi kahi kathei, akithei tapoi. Hiti ahi jeh chun kathi thotho ding ahin. Kathi ahile, atin, photo ipi ham khat na amun ajang chu asei in. Ipa kivuina achunga khun, ipa lhan chunga khu, lei nan lai diu, cha khu, cement nan sem diu, chua khu nin lupsah diu ahi, atin. Aban le, dukan ho jong hi, hita hi nabol a le len ding, hita hi nabol le neo ding ahi. Mi hung tam ding ahi, ati aman. Kathi ni le mi tam ding ahi, ati. Kathi ni le mi tam ding, i in u hi aneo e, ati hi chu. Hichu kisan chu sei, pasal hon seidoh lou u keiho koma. Jan lha chu seidoh bep mo hin pasal hon. Hichu chu hijeh chun kangaito ahile. Chamkim pu hi kigong gong kom dan hin ken kana het lou hi. Keima deisah vanga, muntin gamtin a kapui vanga, ama hin program akisem, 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 akisem toh chan ahi. Kangaito ahile, gimnei jong kasa in, tijat um jong kasa in. Chukit le, Guwahati mun kalhun niu, Sunday ni masapen ni hin. Maicham khat sem u te, Sunday ni kihon. Sunday ni seh a maicham kasem u ahi atin. Sunday ni seh a maicham kasem u ahi ati chu. Dingtho leu pa chu ahung dingin Bible chang, Matthew bung 6 chang 33 asimin. Aban le, John bung 1 chang 15 asimin. Matthew bung 11 chang 28 asimin. Psalm 111 asimin. Hiti chun chu sese chu ahin simin baihat nin. Ahin simin. Kei hi, niha kiseimopi behseh hih uvin, niha boipi hih behseh hih uvin. Kei hi, kathi jongle Pathen a, kahin jongle, Pathen a, Pathen in eiteppi nikho kho hi nga a, hinkho mang kahi in. Hijeh hin kiha seimo behseh hih uvin, hijeh hin boi behseh hih uvin ti chu. Atute ho insunga, atute insunga hin, aseiyin. Hiche jong chu record kibol uvin ati kit in. Aman, Nemnunthem, hiche record bol ta, atin. A-o chu record na abol. Jimmy, record bol ta hiche. Phat chomkhat jou le, kei ka umlou phat le, hiche na ngai diu ahi, ati kit in. Gimnei tahtah in thu aseiyin, kati aja in, totna tobang langin kalauvin, ahivang ama chu la atot hi mong mong lou. Hiti chun aseiyin ahile, kati aja behseh in. Hiche athuseina jong khu umnalai maithei ding ahi. Aham lal lal in Bible chang asimin, aham lal lal in hiti chun atute ho koma alunggel aseiyin ahi. Ti jong chu kahin seidoh nom in tuni nikho hin kangaito le sah le lhanga u le naovin akhohsah dan le, u le naovin adam ding ngaichatna anei agou it lou hela, 10,000 thot loi, 5,000 thot loi, ahilou le, 20,000 thot loi, 1,00,000 thot loi, aum hi kangaito ahile, sana dangka a chohdoh jou ding hile, ichohdoh jou mama diu ahi. Ama hi sana dangka a chohdoh jou theilou, hinna, sana dangka a choh theilou, natna, Pakai koma kigel lhahna nei jeh ahi, kichohdoh jou lou ahi ti hi tunia hi, ahung kikhompipi ho jouse koma, hetsahna kahin nei hintin, kasei le kasei ni lhun dan ding ahin, hichan chun chai inge kating, conduct pan pha asah ahile, ala deilhen chu mipite hon sao tin, kei phat kichaina hung hintin, ahilou le kikhenna langa ajahsah nom jongle, ama thu hintin, ala deilhen chu mipi ho jousen sakhom leu hen ti chu kahin deisah ahi. Ho kichai teng le, neite inkon kiloikhom man phat in kilah ding, asana kan nei ahi. Ni Pa Demsei thi jana hung kikhom jouse nabonchauvin lemna kahin peuve. Pa umin phat masatah in insung mite ho nahiuvin, sah le lang hung kalson jouse. Pa Demsei hinkho thusim hi kisei ding hile, seichim ho hipon, ama hi thusei mi hipon, anatoh a thil vetsah mi ahin. Hijeh a hi pasei hi example phatah in vengsung in jong kanei uvin. Chule khosung vengsung ahin, mipate hon jong ama hi jui thei tah a kanei u hi, Home Guard veng sunga hi. Adeh in lamkai keini poh sung u hin, toh ding, bol ding um ahile, ama hin, athu in, asei poi, isunga bol ding um e tile, akipat doh in. Keiho, chate ling ngen kahi vang uvin, lamkai chankhompi ho chu, anung kajui uvin. Kaphalal jiuve ama hi. Natong hah din, thusei lang vang kipe poi, natoh vang chu, pon mong mong in, hia hi lamkai jong phat sot tah ahin tu hi in, ama jal hin, houbung sung hihen lang veng sung hijongle, vetjui thei tah hi ding ham, ahi e ti hi katahdoh nom hin tin, ipi hijongle, tuni, veng sung min jong kan lunghempi mama uvin, hijeh chun, keiho veng sung in, eini keiho lhahna dungjui u chun, veng lamkai lui khat, hitia hi molhimna nei ahile, pon khat na khu ding, Saikikhup khat na chikit le chini bong noi toh pi ding kati uvin. Hichu loi te hon hin choi uvin ang, keiho phat chu hichan chung hi ding ahi te. Keiho phat chu hichan chung tante, kakipah e. Kasopipa U Demsei, ngailua sah le thang, kin le pam, u le nao, jouse le houbung mipite koma, kipa thu akhat akhat chibaina kahung bol jou pouvin, ahi jongin nungailutna u, khana in, keima, ama thakela chu keiman, kasopipa U Demsei kon, kathakela chu chibai kahung bol e. Seidi jong chu kangol jengin, ngaite in kuan kipol ko. Tu hi kipu a kapatna chu neo khat sei in katin. 2007 a chu Pastor Khamthang, ama chu kou bia in luthei den a chu Pastor hung semin, bana, tia chu kahung kihou le, Ngaite, ipu Ngaite le Simte, U Sei hi Simte ana kiti a. Hiche jong khu Papau in jong dong a, U Mon, Simte le Ngaite khu ipi ti dan nei uvam, ati jui a. Hiche chu neo khat kahung phondoh na, nopna a chu, Pu Simte kiti hi kanam minu ahi a, Ngaite kiti hi kapu Ngaite u, kaphung minu ahi ti chu koima pon na hethiam dingin, ipi kati hiam, jong te. In, chubana, U Sei toh kakikum un, Pastor Khamthang toh, katupa u Bia Bia toh kakikum un, hiche khu Simte a ikipoh jo ding ham, Ngaite a ikipoh jo ding ham kati le. Inte pa U Sei in chu Simte khu alian val in ipu Ngaite in kipoh taute, atia chu. Ngaite a kakipoh u ahi a, kapu, kou chu kaphung minu Ngaite ahi a, kapu Ngaite un chun ji thum ana nei a. Asi ahin vang chu kahe, kahe. Tot lou be in na. In kapu Ngaite un ji thum ana nei na lah a, pasal 12 ana nei e. Ngai a, atate chu na. Hiche lah a chu kapalian kadoh le, U Demsei inte pa chu Sona ahin, kei chu Hanglu kahi. Ama chu Ngaite Sona, kei chu Ngaite Hanglu kahi uva. Kapalian kadoh le, ipu Ngaiten ji thum anei na lah a, aji ni na chu Sona le Hanglu ahi, ati a. Hiche khu nung ko thiam ding u, kanam minu chu ahile, Simte kahi uve. Hiche chu kong phon nom in tin, chubana kou chu 2007 a chu ka kiphondoh uvin, ka kihoulimna uva chun, thina manna minu mipan i tuah le, vanleng bel khap nga ati in, ama thutan ahi in. Le hichea chu medicine, i chate, i chanute medicine um jong le khap nga, hiche lai khu khap nga chu akitoi, akijang pen ahi in. Laiya chu kati u le, 2000 Paomon te in kichen a chu khap nga dobat toh. Nan fa long kion laiya chu ka cho uva, hichea ka choi u le, hiche choi in chu kei, hiche pen chu pulpit a ding ponge ati kit ahi. Ati le, nang thutan hilou ham kati u le. Hijong le ahun in apeh lou ta chu ati. Tua jong ka kisel mi lungte. Ka nung le kit diu la hithei talou. Mi nan fa long kol lang ho chu i hetsa yan na. Chua chu aneo behseh nati, nangma thutan na chu kichoh a iti dan a kati kit u le ama chu lunghang kit. Chua chu ka kipei kit u, dobat toh ka kipei kit un, khap sagi ham ka toi kit u. Hiche khu ahile aphai e, ati kit u. Koima, Ngaite, Moreh area, kati un nehkhom kum thum hal tah in ka bol un, ka bolna lou a, Tamu a ka bol u le, Tamu area kati un. Moreh a ka bol u le, Moreh area kati un. Jong kho tam lou be, Tamu area, Tamu toh, Moreh toh nan fa long. In ka kigop gop, ka kikai bop bop u le, in 50, in 60 tou ka pha un. Nehkhom ka bol u le, ipi, thum veina, ali veina ham. Achun, kol lang, Covid nga din hichea pat in, ka nga tauvin. A Covid theng e iti le, i gal boi, i thu boi toh ngi kit le, tuchan gei khu nehkhom jong kibol lou bana. Ama chu, lamkai a, atvei vei khat 2017. Atvei khat ka nehkhom ka bolnau a chu ama chu chairman in ka pangsah un, ka founder pi u ahin. U Sei nangma ma nahung pan lou le ahithei poi. Sile phale Moreh kiti hi i pianna, hiche ka kou a chu, Thangkhangin chu ka kou a. Pau le Ham hi ama jong apai te pau sel a. Pau le Ham in boi hih un, i chenna in asai ahi. Thadou Kuki la i chen le, ama uva i jui ding. Mizo la a cheng ho chu, Mizo pau, Zo ho la um ho chu, Zo pau. Amal la um ho chu Amal pau ahin, hichea chu boi di ahipoi. Pau jouse hi Ngaite pau chi jeng le pha, ati a. Thangkhangin sei ka sei ta chu. Ahile kei jong ka gel le dih ka sa, U Sei tua chu dih na sa na ham kati. Dih na chu, ati a. Ama chu nial um lou, jo um lou. Mi jong boisah lou ding, khuti ding ati a. Hiche jeh in chu, U Sei khu, ka founder u ahi a, tua chu, kou ni khu kei ka dammo phat le ama khu hung leng lut a. Eini i dammo le, i be sung kichai talou di ham, ati a. Ahipoi U Sei. Kei ka dammo le nang na dam ding. Nang na dammo le kei ka dam ding tin ka kitot jui a. Ama chun, hiche chu hinai. U Muan kidom in, kidiam in, kichih thei in. Na tu chi le, i vaigot di, atam behseh in. Eini i um lou le, i phung sung, i be sung jong boi di ahi, ati. Bang. I pu i pan, ahom nunga hom bei lou ti khat aum in. I chate umna, ji le ta, tu le ta jong i nei soh kei ahitan. Hiche ho toh lungneo ngai poi, U Sei koma kati. Chuvang chu hina, na dam thei di chu ka gel ahi ati. Kei dam thei di chu ken kigel in, nang jong chu na dam thei di chu kigel in kati kit. Le, U Sei in chu ipi a ang donbu ham. U Mon, kei vangin chu doctor va kilah in, kati chu. Va kivetsah in, kati chu. Le, hichea doctor kivetsah lom lom dinga jong ka natna behseh a um poi, ati kit chu. Ka natna behseh a um poi. Walking che di bou ka tha anom e, ati kit. Kei le U Hoi in chu walking che di ka phal kit lou. Le ama chun, ai chia ka tou bom u hin. U Sei in ipi, nang le na U Hoi in chu ka walking che din nung phal lou vang a, walking ka che le ka hin dan anom e. Ka natna vang ka sei thei poi ati chu. Ka natna vang ka sei thei poi, walking ka che a, ka hei le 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 nom ka sa e. Ati a, chia apai long ho chu abol a, tupeh khat aman le U Hoi in, koi in man in api ham, ati kit le ama chun angat le kit. Ai ama, ahi vanga chu, nou nin nung phal lou vanga chu, na ka toh a, walking ka che le ka hin dan khu anom in ka kihe. Hichi dan ahile, a doctor beh va kivetsah tang o ti le. A doctor kivetsah di jong hichi tah ana e chi jong ka sei thei hi e U Mon ati a. Le, hichi tokah a chu, keini chu akoima in jong nung musoh kei diu ahi a, ka kihou hon uva. U Mon, kei chu ka kigolhansah vangin ati chu. Ka kigolhansah vangin ka kisuh tapoi. I tupa Seimonlien khu school kai ka ngah jou diham, ka ngah jou lou diham vang ka sei thei poi, ati kit. Ipi le nung neo na ham, ai chi chu doctor na kivetsah di chu la, kati a. Doctor kivetsah di na di jong um behseh lou, kati kit in. Ahin jong ama chu ka sol lou, ka sol a, ka sol le, ka natna jong ka sei thei poi atin. Aman chu hichi bana Pathen in ipi koima lei chung chuan di um lou, ati di thotho Pathen ipi ti sei diham, Pathen laitan na, chi khu, ama chun, Pathen thilpeh, thilgot dan dan ahi e U Mon, hichea ka kingat mai ahi e, ati a. Ahile, chi chu ginchat lou beh in, Molcham lama akum nina ahona di pa jong chu kon ta hih in, bol ta hih in, na tha na jou tapoi ti le. Khulanga Molcham lam ho thu chu ijah kit le, ka palian natoh mong mong hi ngat nikho mong mong nei lou. He palian nga tau te la kichi ngam lou, ati kit u na cha pen. Ai in, ama chu na atoh le jong pon tho. Thil jouse a pon tho. U le nao be le phung a jong pan la, ahin. Ka lai na behseh un. Ama vang, ama athi vangin ipu ipan ahom nunga ahom bei lou ti khat um ahi a. Tate ka vet le, kei le U Sei vang ka hi chan gei uva, chaten jong, John hita le, Kamjagou hita le, Kamjang, Minsiam hita le, akoi koi in, na pate u panlah dan, na bang dan u chu, nung vetsui tou ding u chi jong chu, kong hetsah nop ahi a. Bana, ka deilou pen, kei chu, neo khat chu, thu sao sei sim jep taleng. U Sei chu, ama jong chu mi upa ana hi a, kei jong chu mi upa ka hi un. Ka che nauva, ka jite un jui jong le ka jite u atuam a. Gari tung hita le, lupna tung, kanthong tung hita le, kou ni bou ka lum uva. Motbung hita le, Leisan hita le, hoilai lai, moupi na kou ni mama, ama, ka maphupi ana ya, anung jop chu kei ka hi a. Thingphai hita le. Cha chu ka kitho tho a. Langkhat a ka gel a ahile, ka lung aneo behseh in. Ahi jongin ka chate u chu ka vet kit le, U Sei in sisan vangin, dalhah vangin chu, chate teng, tute teng ka mu le ka lung among ti din. Pan thei toh ba ka pan ahin. Pathen laitan khu, laitan ama thusei mai le, U Mon koima cha boi ta hi un, koima cha boi ta hi un. Ahile mang, na mang siam ka ti le, ka mang jong ase poi, ati kit in. Ahi jong a, ajou a, oi in sei kit le, ama chu, akigon tup dan chu sot thim dan, ahi jong a, ama chu, alungtah dan chu, ka ji ka cha koma sei leng lungneo diu ahi na, chi chu ama panlahna hinte chi chu ka phondoh nom kha uvin, ama pen mi thudih, mi thutah ahin, seinop pan ka lah vang uva chu Lamka lang, hoilang, hoilang, kei vang chun phone ka bol in, khuti kati, a Guwahati lah a te, tale cha, chu ka bol le. Pan lah thei chana ka lah u hin. Ka lung ahei sel e. Lunpu ka tapa koma chu Lun, vanleng flight tunga chu buaipi in Guwahati tan. Hiche kal chu ka lung hei tante atia. Boi thei toh ba ka buaipi u ahi a. Eimi, Pathen thutan chin ka gel a. Jong khase in kap kap jong le ahung thoudoh di la hilou chi chu ka gel in. Tua alim a, akibang khat jong khu ka vet a ka hi le, ningkum March kha thingphai a, ka min siam loinu ka pui tunga Molcham a, apon a, asongkol a teng chu hiti lian a kivon hin tin, chu chu Molcham la ka lungthim in a um in, thingphai la ka lungsim in a um in. Ka pon a in, ahi jong in ka chate a koima pou ka vet kit le ka lung among kit in. In sei di bang di jong tamtah thusei thei jong ama chu thusei thei pen a ka nei u a, ama chu ka phongdal kit u jong ahile, kei chu ka lung aneo in ahi, aneo vangin ka chate tute chu ka vet a ka hi le ka lung neo khat anom dom in, na ka sah pen in, Seimonlen, akam teng asuam a banga Seimonlen school kai hi ka mu jo diam, ka mu jo lou diam, U Mon ka sei thei tapoi atia. Hiche lom lom a chu ipi ti na dammo na um am ti chu ho chu ka sei le, hiche mo, hiche ho behseh a jong, hiche tah ana e, akhut hi ka ti behseh di jong um poi. Ati ahin, na vang ka sa e. Koima pouvin jong na nung sahpi u e. Thutah, U Sei chu, khulanga chu, tutung chu neo khat ka tanchin khu sei ta di leng. Hapta khat hing nai leu hi, Guwahati pana ahung chu. Ka tapa Lunpun chu, ka hung thah di Aizawl tan, ka hung buaipi di hiche pana chu, ati le, chua chu thu ka kan kit le, ka loinu jong chu che ka ba, mi Guwahati a che ahin. Amau chu hung ta. Agari chu Mizo gam le Lamka kikal chu, neo khat chu gari aboi, gari khat in akat lou di phat a. Chia ang leng in Lunpu in chu, Mizo gam tan boipi, hiche bana chu ama min pom a ama u Nemlam chapa, Seiminthang le ka tupa u, ka mapa u na, hichin, ambulance a aga don u. Hiche pana chu Lamka ahung un phat a chu ama la alum bei, thei behseh la hilou, atou thei behseh lou, la hilou ahi phat a chu ambulance chu amelse vale. Uvei koma chu ijat non pe mong mong ham kati le. 35,000 kape u mo nati a. Chi sang chun amel se vale chi ta bana chu. Lampi boi che ahin. Gari a ai thei eima. Gari a chu che tau te ken chu. Gari chu hung boipi nange ama chu. Tou thei lai lou, lum thei lai behseh lou ahi jeh a chu. Jeh a chu Usei kadoh le. Usei in chu ahi nai ati. Le, neo khat chu. Amau chu ahung u Lamka ahung da thum le alang, Lamka u hung kei le pau pun kadel a chu, Uhoi toh phone a kakijah mat u le aboi thim thim e ati le. Ahile, Zomun Nuam, U Nem Lam kong, tu di un la, direct da tol nan nan tu dun na, kati u le, ama un jong da tol nan tu dun. Chi pana chu, lang ko, kahung boipi su ya, ama chu, Usei chu, Guwahati a pana chu, ka in, ka in ati ya. Ahi jong, mihem kichi hi, ama chu athusei, akitahsan na banga, boipi tapou ne, aphatai, aphatai, ati in, achi toh, ama thu a kahung in, hicheng, hung tudun, in katun a chu, kaloinun, Usei in in, nati hilou ham, nadam hita lou ham ti le, boi lou pi tua chu, kalung nom tai. Thi jong leng boi lou, hing jong leng boi lou, ati pi di. Hichi Lamka le Moreh kikah chu, kei le katapa Dalminlian toh, kahung kihou tua um kou nin chu kahin puisu ahi ti chu. Seidoh nom hin, Usei chunga vang mi upa tua kahi un. Kei hi ipi kati ding ham ti chu jong kasei thei poi. Thil jousea chu, tua jong chu, Motbung a kachena di khat u jong um kit nalai ba ki chu kinei. Ama chun gang u te, gang u te u mo nati. Ahile, gang thei lou. Iti ham i thuboi i la boi toh ahile. Thil jousea chu ama kangansia a, ama chu kamakai a ken anung kathoh ahi. Na kasah vang, ana kati di tailou chu adang kasei di kahei in, tua chu kou Moreh area kipolkhom, ama chu i sutpi, kakhompi u ahita a, ama chu dalhana tungtawn a, ama, mi insuan, minu mipa thi le kasei khat chu hung sei kit kit tale. Te Moreh area Ngaite inkon kipol, inkon kati uva. Chu ama mina, John Tinu tan ana kep diu ahin. Sei di jong khu tamin kasei thei lou be dan khat in, neo khat Usei kavai kha nom in Usei damin ana chen, i bia Pathen koma, nangma nakichol in, na dalha, nung dalha, na insung mi, na u, na nao, na tu, na ta, nung he hih be in, tu jong na nei tai, ta jong na nei tai, damsel in che tan. Usei in kinung hei non hih be in, ti chu kung vai a na he. Ka kipah e. In, thi ngailut jana hung kalson, nu le pa te ho jouse, tabang phat pha eipeu Pa Pathen kan thangvah masan ahi. Chukit le, insung mite a konin, amichang chen la chivei kabol jou pon, hichun insung mite a konin bepa hinan, chivei kan bol uve. Chukit le bana kasei nom chu, insung mite hon, Houbung mithengte ho jouse, tuni jingkah a kikhom ho jouse koma katepna nom pen u chu, ankong kasem uvin ijole, thi kivui jou phat le, ikam hei cheh diu, iso cheh diu. Themcha cha hijongle, kabepa Demsei, ama geldohna iti diu ham, ama vailhahna iti diu ham, ama jeh in tiu te, ama jeh ahi, iso khom diu ahi ti hi, ankong kagong uve ti hi mipi jouse kahin hetsah ahi, kakipah e, chan chu tante. Ipi hijongle sapten condolence ati uve. Eiho pao a sei dingin, iti kisei ding ham, ngailut vetsahna le khohsahna le geldohna kiti khat hi amasapen pen in bol u hitin. Ajou lang teng le chun achaina langa vailhahna bol diu ahi. Jan hi ahung bei chun aga kichen, taona kimangin. Hiche a chun inneinun request abol chu, u le nao gamla tahtah a hung ding jong aumin, ahithei ahile, jing nikho a program dinga neigotpeh thei u ham tia ahin sei chun, Board of Deacon hon jong akigelin, khopi kiloikhomna le houbung kiloikhomna kal a chu, ngailutnan akal langa dan akho kal a na atoh tabanga chu, Pakai Jesu Christa nikho laiya, aman Sabbath nikho a adamlou adamsah a, athiho athodoh chungchang chu dol a chun, Pharisai hon demna anei uvin. Hiche a chun aman aseijin, ngailutna chungchang chu dolin, mi khat chu kom sunga chun agancha khat chu alharut hen lang, ladoh louvin koi le pha nasah uvam, ati tabangin, hiche ngailutna pa chun jan hi hin idan u neokhat napalkeh tan, chujeh chun Board of Deacon ho jouse thalhengin, houbung mipi ho koma ngaidam kahin thumin ahi. Anina a chu, Pathen lekhabu theng vetna hile, Pakai mitmun a mithengte thi hi alainatpi lheh jenge, ati. Pakai mitmu a mithengte chu koi ham? Tunin gagel u hite. Jesu Christa kisana, ahuhhingpu a kisana, keima hi thi jongleng kahin ding ahitai, tia atahsan ho jouse chu Pakai mitmu a dinga mithengte ahi kha tan ahi. Hiche chu sopipa Pu Demsei jong ana changkhan, chujeh a chu ama jong hi lungmong tah a hinkho ana manga, houbung sunga jong, veng sunga jong, akimanchahna jousea jong, tahsan um mipa hina nei ding ahi ti imu uvin, ama jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Sopite ho, ivetna hile vannoi a hin, koimacha hi tonsotna leiset chunga hing ding aumpon, leiset chung hi khatvei le dalhah diu ahi. Hijeh a chu, chulaiya Thessalonica Bible ivetna hile, tahsan masanga chu mihem kinepna beiya hinkho ana mang ahi. Tahsan jouva mihem hinkho hing ding dan chu Paul in Thessalonica houbung mite koma chun ana seijin, nangho kinepna bei midang ho banga, nangho lungkham a naum diu kanom poi, ati. Ajeh chu Jesu Christan athoudoh kit tai ti chu itahsan uva ahile, eiho jong chu ihin diu ahi tina ahi. Tuni nikho a jong hitobanga chu eiho jong hi, thina kiti hi, eiho dinga kichat umlou tah hinkho khat chu ahi. Masanga chu kichat um pen tah hinkho ahi. Chuteni chu Jesu Christa jal a hung kilheh a, tuni nikho a hi kichat umlou tah a hinkho iman khom uva. Hitia chu aman, tahbeh a kaseipeh nahiuve. Kasei ngaiya eisolpa tahsan chan chun, tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tanna gei talouva, thina a kona hinna galkai ahitai ti chu. Hiche a hi ihin lai jeng uva jong hi, Pathen mitmu a thina a kona galkaisa chu hitauvin ahi. Hiche kinepna pa chun eiho eipui uva, vannoi leiset a hinkho iman uva, Christian hinkho khat chu ihin kilhonpiu ahi nai. Thi hi tahsante dinga chu genthei chaini ahi ti kimun ahi. Revelation bung 21 chang 4 a chu ivetna hile, chule amit cheng uva, amitlhi cheng seu, atheh ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule Nepthoh gim um talou ding ahi. Thil masa ho chengse chu kitol mang soh ahitai, ati ahi. Hiche vetna ahile, Christian hinkho kiti hi Paul in aseina ahi. Nangho nathi niu jongle kipah uvin, thina kiti jong hi tahsante dinga hi kipana nikho ahi, ana ti ahi nahi. Ibola asei ham? Hiche vetna ahile, nangho Christa mou nahitauve ti chu. Hoilaiya kona chu Christa mou hina ichan u ham iti ahile, eihon mou ingaichauvin, numei ingaichauvin, igadong uvin, igadoh uva, captain sa in thauva, kicheng ding mong mong a ahung kitep u khu. Hiche chu ahung lou lai vanga pasalpa ji dinga chu aumsa ahitai ti ahi nahi. Hiche tobanga chu eiho jong tahsan chate ho hin, Jesu Christa katahsan tai, Jesu Christa kahuhhingpun kakisan tai, iti niuva hi baptize ichan uva, hiche nia kipatna chu Christa mou dinga hol le Christa mou dinga chu tuhden ihitauvin ahi. Hiche chu eiho dinga iloupinau le Pathen toh kikah uva chamlhatna le Pathen insung mi hina le ama mou hina a kikhaokhina adetchetna nikho chu ahitan ahi. Hijeh a chu eingailu pau vangin, hicheng thu a hin eiho galjou sanga galjou ihiuve ti chu. Hiche ho jouse thu a chu tunia thina hi eiho galjou sanga galjou ihiuve ti hi Pathen in eihetsah nom u ahi. Hiche jeh a chu aman thina chungchang thudol a aseijin ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, namidenna hoi ham? Thina midenna chu chonset ahin, chonset thaneina chu dan thupeh ahi ti chu. Hijeh a chu dan thupeh noiya hin koimacha sohcha jou pon, ngailutna le lungsetna noiya mihem in sochatna ngah u ahi. Tuni nikho a hi eiho hi lungsetna khanga hinkho iman uva, Pakai mi ngailutna chun eiho hi eikan uva eihinsah u ahi ti hi kichen tah in akimu ahi. Thi hi tahsante dinga Pa kom jotna ahi, ati ahi. Hijeh a chu Jeremiah bung 22 chang 10 a vetna ahile, mithipa chu kahih uvin, nangho dingin kap uvin ati chu. Mithipa chu kahih uvin, nangho dingin kap uvin, ajeh chu vannoi leiset lhepna le chonsetna jat chom chom toh kimaito ding nalai nahiuvin, hiche ho jouse najona diu chun kap uvin, Pathen koma taovin ati ahi. Hijeh a chu ivetna ahile, thi hi tahsan mihem kholjin kichaina nikho ahi, tin ahi. Genesis bung 3 chang 19 ivetna ahile, leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai uva ulsa longa an neh nakihol a, naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui a kon nahin, leivui nakiso kit ding ahibouve, ti. Hijeh a chu leiset chunga hi leivui a kisem ihiuvin, leiset kisoh kit dinga chu ngahsa um ihiuvin ahi. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahi, chule thi chu hamphatna ahi, ti Paul in asei ahi. Hijeh a chu tuni nikho a hi, hitobang dinmun a ding chate ahiuvin. Igel a ahile, Christian hinkho kitup ma manglou miho dingin, thina nikho la houlim ahah in ahi, seiding ahah in ahi, kilep le, kilep le, kilep le a kijul nam nah nah a, mithi kivui tampi tah aum in. Tunin vang sopipa Pu Demsei hi, kum 64 leiset hinkho ahin man a, tunia hi ama hi aleiset hinkho chu Pathen koma che ahitan ahi. Hijeh a chu Corinth mite koma Paul in lekha ana thotna chun hitin aseijin ahi. Hiche pon in tobang ka leiset in hi kipelha jongle, khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kanei je, ti kahe. Keiho hiche sunga pengpeng a, vana kona kachenna ding u in chu, athu a kivon ding, ngah tuntun a um kahiuve. Chuche a, athu a kakivon teng uleh, sagoh kiuva kaum lou ding u ahi. Kapenpen u hi, hiche pon in kachenna uva, pohgih kapoh jeh uva, peng a kahiuve. Hichu pon bei a kaum nom hih uva, hinna chun thi theina hi aval lhum a, pon athu a kakisil uva, kakivon theina ding uva, kapen jiu ahi. Chule hiche dinga kapen jiu ahi. Chule hiche dinga hi eigong uva chu Pathen ahin, khamgahna lhagao eipeh uva chu ahi. Achutia ahile, hiche pon in tobang ka leiset in hi kiphilha jongle ati chu. Ibola pon in, hiva pat khoh khoh ham iti ahile, tua hung ho jouse hin, sangkhol ikia uvin, pon ve kive uvin, toka kichen uvin, itahsa u hi hoitah in itom uvin ahi. Ahivanga chu ihung pen ni uva hitia hung peng u hipouvin ahi. Pathen koma kile kit teng uva ahile, idan lui a ihinkho manpa uva chu kile kit ding ahi. Ajeh chu idan lui chu Pathen in khah ta jongle, Jesu Christa jal a idan thah asem a, hiche idan thah a chu idan hinkho pa chu ikile kit uva, hiche hinkho pa chu mang dinga Pathen in eigot u ahi. Tunia ama jong hiche dinga chu kalsong ahi. Hoitah in gel leu hen sopite ho. Thina kiti hi vangam lutna, vangam kot kihonna ahi. Thina umlou ahile, hinna um theilou ahin, muchi chu akitua amun lou ahile hung keh theilou ahi banga chu. Leiset mihem ihina uva itahsa u hi, leiset chu anungso lou ahile lhagao chu pengdoh theilou ahi. Hiche jeh a chu lhagao pengdoh theina dinga chu leiset chu leiset chu a, hiche a kona chu Pathen cha hina a chu ihung pengdoh uva, Pathen in asemsa tonsot gam, Pakai Jesu Christa in, keima nangho ding mun sema kache ding ahi, keima kahung kit ding, nangho kahung pui ding nahiuve, atia. Eiho ding mun asemna mun jon dinga chu, hiche hinkho hi ikimaitopi uva, ama koma iche uva, Jesun eisempeh u, khopi nom, in nom tah chu lo dinga, ikigot uva iche jiu ahin, tunia hiche insunga jong hi hitobang nikho sung tong ahi. Hijeh chun ngailut umtah sopite ho. Tunia jong lungmon kadalhah peh nahiuve. Hiche lungmon kapeh hi midang peh toh kibang poi, nangho lungmong uvin ati. Chule, keiman nangho nachangin nadalha pouving kati. Lungmonsah Lhagao Theng achomdang khat kahin solpeh ding nahiuvin, hiche chun nangho naumpi diu ahi. Hiche lungmonsah Lhagao Theng achomdang chu, koima lhagao ahipon, Christa lhagao mama chu mitmu theilouva ilah uva um jing jing ahi. Hijeh a chu lungmon diu ahi ti chomcha kaga seinom ahi. Hichan chu hintin, ajo a inneinu in adam laiya, ada le ala dei lhen. Chuchu isah diu. Ama hi tunia hilai insung le houbunga kona lhahdoh ni nei diu ahin. Chujou tengle lhan lam ijot diu. Lhana kona kin chai tengle hung nung kit diu, chulaiya achaina mong mong kin khat chu ibol diu ahi. Kei jong hatlou tah, damlou tah hijongleng, tunia ama chunga kimanchahna dinga Pathen koma taopuma kahung ahin, kadin thei jeh in jong Pathen kathangvah ahi. Bonchan ding u hitin chula chu sa. ngailutna sangpen a eingailu ahi jing ka Pa Pathen, ka Pathen. Na thutepsa ho lah a na lahdoh lou. Leiset nan nung soh kit ding, leiset chu leiset soh ding, vut chu vut soh ding. Chuteng le tahsan te ho jouse hichea kona chu thoudoh a, tonsot gam ajot ding ahi ti nasei pa, na lahdoh lou chu tuni hin ka sopi pau chunga hung lhung tan tuhin. Ama hi leiset soh kit dinga lhanmol langa potdohna ding program kan bol tauvin, hiche hin nangma ka thangvah u ahi. Pakai, nangman lungmonna Lhagao Theng thilbol theina na chunga na hin tong in lang, keiho jouse na lhagao in nei houlimpi uvin. Tuhin ahung kikhom hon ama lhahdohna kan nei tauvin, nangma achunga loupina hung chang in lang. Na tonsot gama nangman mou na nei a, kipah tah a ama na mou dinga na san ding nangma khut a kan thang uve. Ka taonau ngai jing Pathen, ka thumna phatthei nei boh peh in tia Houlimpu Jesu mina ka hung tao ahi. Aman pan ana lah na Pathen lenggam na ana tohna houbung a konin, keima Pakai lhacha Reverend Tonglet Church Pastor in houbung member hina a konin lhahdohna ka nei jin, chujongle insung mite ho jouse thalheng in ama hi hiche insunga konin lhahdohna kan nei tan ahi. Pathen in tunia ikimanchah ding chungchang ho jouse chunga eima puiuvin tin, insung mite lhamonna eipeuvin tin, achunga ikisah lalna ding chunga vang Pathen in eima pui jing tauhen. Tou tauhite. Chan chu hisah u hitin tun, gollhang hon alung hi hin pudoh uvin lang, hin gongdoh uvin lang, lhan lam hi hung thei jouse hung uvin lang, kholanga program chu kiman diuvin tin kan nei uvin ahi. Chuin vana konin aw ahung gingin, Sunin tua kala Pakaiya thiho chengse anunnom ahiuve, ati. Amaho chu atoh chengun anungu ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin aseije ti kajan ahi. Nangin neihilchah jingin neilamkaiya, khonung tengle naloupina neipuilut ding ahi. Van muna nang jong, nang tailou koidang ham kei kingaina ding. Leiset a jong nang sanga kadeijoh dang thil dang aum dehpoi. Katahsa le kalhagao lungthim lhasam thei ahi. Ahinlah Pathen chu kalungthim le kahatna le kagoulu ding ahi jing jenge. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo theipoi, monmang thei in monmang theilou chu alopoi tia kasei ahi. Veuvin keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve, ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinlah sumkon gin nunung pena chu, haikhat sunga mitphat kah louva iboncha kikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho kikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu kivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoiham, vo thina namidenna hoiham? Thina midenna chu chonsetna ahi, thina thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinlah i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in umhen. Hijeh chun sopite ho, tunia jong hiche Pathen lekhabu theng hin i sopipau Pu Demsei hi apui ahitan, hijeh a chu eiho jong hiche Bible a lungmonna um, lungmon umtah Pathen thu hi i lungthim uva i vop diuvin kahin temuvin. Ama jong tunia hiche laiya hi leiset chu leiset, vut chu vut asoh tai ti, leilhang i lelut nau melchihna in i khut u ga domdoh hite, veilang cheh ga dom hite. Veilang kiti hi mithi lhahna ahin, jetlang hi mihing toh kichibaina ahi. Pathen thangvah in umhen. Pathen henga taona hin nei inge kati. Vin nati in, kahin theina diuvin Chapa Jesu Christa nahin solin, ama katahsan nini uva chu tonsotna hin theina chu kana nei uva, tunia hi leiset chu leiset soh a, vut chu vut soh dinga kahinkho chu hung kile jongle, hiche a kona chu thina lui gal a khopi nomtah a len theina nangman neigonpeh u. Tunia hiche kasopipau Pu Demsei jong, ama hiche dinmun chu hung chang ahitan, hilai lhanmun a hin kahin koi tauvin ahi. Nangma achunga naloupina hin sulang jingin lang, nangman hiche lai lhanmun a kona hin nikhat nile nathodoh ding ahi. Ajeh chu cemetery kiti hi imutna mun tina ahin, ama tuna hilai muna kahin imutsah u ahin ahi. Hijeh chun Hepa, nikhat nile nangman pha nasah dungjuiya nathodoh dingin nakhut a kahin lhang uvin, Jesu Christa mina kahung tauve ahi. Chuti ahijeh chun Pakaiya sopi deitah teho, Pu Demsei Simte, apen nikho tarik 15 January 1962, athina nikho 18 June 2026. Ama hi keima Pakai lhacha Reverend Tonglen in, hiche lhanmun a hin vuilimna kahin neitai tia, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina phondohna le vuina kanei ahi. Pathen in phatthei boh tahen. Hichan chu hisah u hitin, alhan kot seng ding hon hin seng uvin tin, eiho in lama kileu hitin, in lama vailhunna, hiche thina, akinchaina, tuni nikho kimanchah nau khat chu bol diuvin temna kahin nei uvin ahi. Chan chu hisah taute. Hoisel. Hung kho lou. 35740. Houbung in hitobang thina man nia kithopina eipeh jiu 20000, 55740 hi insung miten amasapen pen in neihung sanpeh leu chun kipa um inte. Pathen lekhabu theng khat hin, hinkho kiti hi aboncha Pathen a ahi cheh ahi. Chule Ezekiel Bible bung 18 chang 4 vetna ahile, ven, hinkho jouse hi keija ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, chapa hinkho hijongle keija ahi cheh e, ati ahi. Hijeh a chu tunia hi Pathen in ama hijeh a chu akilah a, akilahna chunga chu leiset him hin adol a, eihon ibol diuva kin, itoh diuva kin, ibol diu ho jouse chu ihin chai uva tunia hi, hiche lhanmol a kona hung kile u ahin, hiche ama long lhahdohna le avuina kin ho jouse achaina, insunga keiman Pathen henga taona hin nei jing katin. Chule, anehna ding jong agong uvin, chuho jouse a ding chun taona hin mang katin, chuchu tuni program achaina hung hiding ahitai. Chule, nilhah tengle lenkhom um ding ahi. Lenkhom hi alamkai a jut ho hung pang ding ahin, nilhah a lhamonna thusei ding hi, koi pha ding ham ti chu hung kigong intin, nilhah le lhamonna houlimna jong hung iman diu ahi nahi, taona hin mang kate. Hi, mithi long um talou hin, hiche thina toh chun kikhen kahi tauvin, hiche insunga hin nangma lhagao a nahung pansatna, insung luchanga nangma nahung pan a, insung mipa a nangma nahung pan a, insunga lhamonna lungmonna tahbeh nangman nahin peh ding na angsunga kahung tauvin ahi. O Pakai hingjing Pathen, insung mite hon jong, mipi ho jouse ngailutna jal in, nehkhom donkhom ding agong uvin, hiche ho jong kaneh uva kadon uva, tahsa le lhagao damna ahi theina dingin, phattheiboh in tia na angsunga, kakinchainau nakoma kipa thu kahin seiya, abana insung na umpina nachan ding ngaisa a, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tauve. Amen. Ale, hichan chu hisah taute.